Rodzina królewska w Wielkiej Brytanii nie schodzi z pierwszych stron gazet. W mediach pojawiają się coraz to nowe doniesienia o tym, co dzieje się w pałacu. Ostatnia informacja na temat księcia Williama wywołała prawdziwą burzę. Wszystko wskazuje na to, że starszy syn księżnej Diany nie ma zamiaru być królem. Rodzina królewska znów wywołała ogromną sensację w mediach. Do prasy dotarły informacje, z których wynika, że starszy syn księżnej Diany i księcia Karola chce zrezygnować z korony na rzecz swojego brata. Wiadomość ta zadziwia tym bardziej, że wydaje się wręcz idealnym kandydatem na przyszłego króla. W przeciwieństwie do swojego młodszego brata Harry'ego jest statecznym mężczyzną, który skrupulatnie przestrzega królewskiego protokołu. Do mediów dotarła relacja przyjaciela, który zdradził istotne szczegóły na temat przeszłości księcia Williama. Według niego istnieje możliwość, że książę William, mimo swych oczywistych dyspozycji, zrezygnuje z tronu. Rodzina królewska może przeżyć wówczas prawdziwy kryzys. Rodzina królewska znów na celowniku, książę William nie będzie królem. Przyjaciel księżnej Diany, dziennikarz Jeremy Paxman, zdradził telewizji Channel 5 nieznane dotąd informacje. Wynika z nich, że książę William już jako małe dziecko mówił swojej matce, że w przyszłości nie chce być królem. Natomiast już w dzieciństwie zgłosił się na ochotnika jako kandydat do tronu Wielkiej Brytanii. Przytoczone przez dziennikarza historie z dzieciństwa nie są równoznaczne z wiążącymi decyzjami, jednak bardzo dużo mówią o charakterach książąt. William zawsze był postrzegany przez opinię publiczną jako idealny kandydat do tronu, zawsze poważny, rozsądny i posłuszny woli królowej. Z kolei młodszy syn księżnej Diany i postrzegany był zawsze jako lekkoduch. Dla niego protokół dyplomatyczny, zgodnie z którym od stuleci funkcjonuje rodzina królewska, nie jest sprawą priorytetową. Dalsza część tekstu: pod galerią szykuje się gra o tron na Wyspach. Media dostrzegają również pewne napięcie między księżną i księżną. Rywalizacja między kobietami, choć odbywa się z zachowaniem zasad królewskiej dyplomacji, może wskazywać, że na Wyspach szykuje się gra o tron. Jedno jest pewne, rodzina królewska niezmiennie dotarcza mediom i opinii publicznej ogromnych emocji. Zobacz także dawna ikona TVP, dziś wygląda potwornie. Nie uwierzycie, kto jest jej mężem. Chlińska przerażająco chuda. Co się dzieje? Powiedziała prawdę. Media, duży rozwój firmy, szansa na karierę dla młodych